Oyente bon tardi. Ya, awe nos ta den e programa Mi 94.7, Mi Deporte. Un programa ku ta hala hopi atenshon natural. Nos kolega Renny, bon tardi. Boris, bon tardi. Tur hende, bon tardi. I nos sponsornan tambe, bon tardi. Esnan ku a hasi aña un pabien. Laga bolo bai, laga bolo bini. Esnan ku a kome kaba. Laga nos bisa bon probecho, esun ta bai come, bon apetit. Anto, ya, tur hende nos ku tin esnan ku tin kibrante salu, beterschap manera nos ta bisa. I laga nos ban wak kiko nos ta bai trese pa bosnan dilanti. Awe nos mi ta bai anda un tiki, bo mesa ayera beisbòl a kuminsá Big League. Ayera nan a habri kampeonato diesnuebe, sorry, 2025, 2026, ke men di ekiponan habri kayente kayente. Bo mesa ku hopi prospektonan bo ta haña den Atlanta. Bo ta tin dos yu Kòrsou ayera Atlanta a ya el a pèrdè kontra San Diego djis ki mi ta bini ku ne skornan i e weganan pawe. I nos tin tambe pa Boneiru. Boneiru eigenlijk mi ta hari paso mi mi no tin ora mi tin gana di papia mes over Boneiru pasobra ku bo papia ta negativo bo tin ku papia anto Of kos negativo bo tin ku trese padilanti pasobra esei ta sosodiendo, anto ora ku bo bisa ko positivo me nan ta kritika bo. Ke men di di tur banda nos ta haña ku e kos tin ora un ta bai dushi manera hende. Bo a komprende? Tin ora e tin ku bai masha straño mes, ami ta komprende. Pero ya, tin bo di hasi nos ta sigui lucha. Kuminsá na Europa kos ta kayente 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 mes. Di mes tin diferente liganan, diferente weganan di nan kompetisi di nan pais ta sigui europeonan. Bo ta haña tambe nan ta den Champions League, bo ta haña Europa League, bo ta haña tin ta bringa pa e Kampion natural manera Spaña, Hulanda, Inglatera, Alemania, bo ta haña nan ta luchando pa e e kemen di sali kampion i ya esei ta hopi bon pasobra tin lucha kaminda ku un ekipo ora ku un kompetisi tin ai mi no ta gusta e koi me pasobra un ekipo bai dilanti ku ku kuenti djes piku punto Ku bo por yeg'é mas ni mas ku e pèrdè su sobrá e wega nan ta leuk mas. E strijd mester keda. Anto e ora ei bo ta bisa e e e liga ta kayente. Anto esei ta na Spaña ta unu, Hulanda ta otro. Ke men di laga nos ban wak kiko ta pasa den e sobrá di dianan kon lo bai ku nan. Pero mi ta kuminsá si duna un par di laga no bisa. Nan bisa un par di, como se bisa, score y un par di ekipo cu no, cu mi ta mira e oportunidad pa sali campeon t'ey si of no. Nos tin tambe, nos tin tambe cu awe of ta ayera, si, e, e, Muchanan a sali ku ne wega intereskolal pa Aruba. Ke men di esei tambe nos ta bai te bai vòlg nan djaserka wak kon ta i djaluna ku Dios su poder mi ku ta Renny tei si mi kolega Renny tei e lo bini ku mas resultadonan i nos muchanan di Boneiru ba mira boso sali kampion den Den futbòl ku den agrades na Kòrsou, ban mira na Aruba tambe, ban mira ki nos ta bai hasi pa nos bini ku nos medalianan. Ke men di ku nos ta ku Boneiru tur tur shownan. Laga nos apoyá nan masal, legumai krítika, ban mira pa nos muchanan tambe por deskadá den for di Boneiru. I tambe tin kos na kaminda, esei tambe mi ta kuminsá duna un upgrade riba dje ku ta pa nos Special Olympicsnan. Nan ta preparando pasobra nan tambe ta bai sali for Boneiru aki na un par di luna. Ke men di nan tambe t'ei i mi ta sperando te ainda riba un persona pa nos papia over di e e Special Olympics pasobra Eseinan ami tin hopi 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 aprecio mes pa e e atletanan aki. Y laga nos sigui wak des stando cu e programa ta bay nos ta sigui saca mas informacion. Ok laga nos des bay bay riba Major League Baseball ayera. Beisbòl kompetisi regular di a ranka sali nan aki i ekiponan bo mes a sali duru duru ke men di ban wak kon nan ta bai klasifiká den nan den nan komo se bisa den nan pool kaminda ku nan ta anto einanan pa no mira kon lo ta bai ta ku e World Series. Bon, bo tin ayera a sali New York Yankees a sali brabu shonan. New York Yankees a sali y el a gana Milwaukee cu score di 4-2. Bo tin Baltimore brabu brabu nan a sali, nan a gana Toronto cu score di 12-2. Boston, e e ekipo ku tabata aña pasá hopi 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 malu mes den bòm nan e e kemen di nan tambe nan a bin bèk awor aki nan a sali i nan a gana Texas ku skor di 5-2. Ban wak kon nan ta mantené esei. Yankees a finalisá bai World Series pero e no gané pero ya e tambe a sali brabo awor aki. Phillies di Philadelphia. A gana Washington ku skor di 7-3. Bo ta haña ki banda Cleveland, oh Cleveland sali brabu tambe, gana Kansas City ku skor di 7-4. Trouwens e wega di Philadelphia kontra Washington ta tena bai 10 inning pa asina Philadelphia por a gana Washington. I tambe e wega di Cleveland a gana Kansas City ku skor di 7-4. Nan tabata tin mester di 10 inning pa nan a logra esei. Houston Astro, Ju, bo ta ei? Ju semper Ju, Ju ta bisa, Ju Cecilia bo. Astros, ami ta un astro, ke men di ta p'esei e ta simpatisá e ekipo tambe, Houston Astros, ku El a gana New York Mets ku skor di 3-1. San Francisco tambe ta mira su su punto, kemendi tambe ta gana su wega. El a gana Cincinnati ku skor di 6-4. Nos tin San Diego, ay Joe, Atlanta, un ekipo ku ta tremendo aña pasá, pero ya Atlanta sali pèrdè un wega, no ta nada, bo tin un a shen pico wega ke men di pèrdè promé, no ta nada, ke men di ate ei, San Diego 7, Atlanta 4, Chicago White Sox ta dal Los Angeles Angel. A dale 8-1. Los Angeles Angel ekipo ku Kenny Jansen a bai picha p'e. Entonces ayer e no tin mester di mame pa bai tira pasobra ta closer e ta. No tin nada di close. Ko ta plamá ke men di plamá keda plamá tambe te final 8-1. Miami eh eh Miami ta dal a dal Pittsburgh Pirates ku skor di 5-1 pèrtá pèrtá. Los Angeles Dodgers a dal Detroit 5-4, e e wega nan a sali hoy pèrtá. Chicago Cubs ta dal Arizona skor di 10-6, e e tende ei Chicago Chicago Cubs aki tin ora ta kayente un friu pero ora e bin bon ta bon e ta. El a gana di Arizona 10-6. Ata otro ekipo ku mi ta bai wak ku ta bai hasi hopi kos e aña aki vooral ku nan tin e e pitcher yu di Kòrsou. Ku ta tira ku tur dos manu. E kos ei ta historia, kos ei ta marka, mi ta bisa bo. E ta tira ku tur dos man, e ta plak 99, ke men di hende riba 90, la no keda keda konstant riba 90. Su fastball ta kue kasi 100 kilo, 100 mia, paso nan ta papia di kilometer pa ora den na Merka hopi bia nan ta papia di miles, mia. Anto bo tin ku mal e mia ku 1.6 mas of ménos. Ya un entre 1.6 pa 1.7 mas of ménos bo ta haña kilometer pa ora. Ke men di ku bo mira bon laga no bisa la plak un un rekta ku 100 mia. Bo male koe ku 1.6 ta 160 kilometer pa ora. Bo magina bo 160 kilometer pa ora. Bo sa, ora ta kore bo auto, ku bo ta kore 100 me bo ta bula kaba. Ku ora bo subi riba 100, mira aki, ta ta manera e autonan di Formula Uno ta kore ei, e felosidat ei mas of menos e bal ei ta alkansa e catcher su wante. De Seattle 4. Athletics 2. Mi ta benieuwd pasobra mi ta bai wak kon e pitcher ei e ta bai platform den e kampionato aki. Awo el a subi ke men di ta un tin hopi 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 speransa di dje. Nan ta papia hopi bon di dje ke men di ban mira nos hendenan ban mira. Ok weganan pa awe. Weganan pa awe Colorado Rockies ta na Tampa Bay, Baltimore ta na Toronto, Pittsburgh Pirates ta na Miami, Boston na Texas, New York Mets ta na Houston, Chicago Cubs ta na Arizona, Athletics ta na Seattle, Atlanta ta na San Diego y Detroit ta na Los Angeles Dodgers. Tambe ta un ekipo cu tin basta rato ta draai den top, Los Angeles Dodgers. Esai basha tempo bo no ta tende cu la caba. Semper ta den, e ta bay, e ta gana su division serie, e ta gana su tur su serienan. Yega hopi bia World Serie. Ai pasa mes. El a yega i el a gan'el, dal Yankees. Ke men di mi ta haña ku Dodgers ki ta un ekipo ku tin ku respet'é, pasobra e ta bon. Ok, bini bèk un ratu pa, no, mi ta bini ku Boneiru mas aki ratu. Nos ta bai dal nos ròntchi na Europa un ratu. Mi ta kuminsá ku e parti Hulanda. Dikon mi ta kuminsá ku Hulanda? Pasobra einanan ta masha interesante mes e e kompetisi ta kaminda ku bo mes sa nos tin nos hendenan na Boneiru e ki yam'é Chichi hombo Regen Chichi hombo ta PSV hombo e ta den komo se bisa e ta den Rumbo pa bai kue e kampion pero bo tin ku dal traha duru pa bo por kita Ajax for di e kampion ki. Pasobra konta Ajax kawa komo kampion. Bo ta haña weganan ku ta bai tuma lugá na Hulanda mañan ku Dios ke. Dia 29 di mart nos ta haña NEC Breda lo ta bai Groningen, Fortuna Sittard ta na Sparta Rotterdam, bo ta haña Willem II ta na Almere City, un degradant. NEC, NEC dus ta kontra AZ i PEC Zwolle ta na RKC Waalwijk. Djadumingu! Ai-ai-ai! Djadumingu nos ta haña Utrecht Heerenveen, Heracles Twente, Feyenoord kontra Go Ahead Eagles. Aki na Feyenoord tin wak p'e gana. Mi a laga esaki pa ultimo. PSV, PSV, kontra Ajax. Ke men di, aki nanan nos ta bai midi forsa, wak kiko ta pasa. Ke men di esei ta e weganan pa e weekend aki aya na Hulanda i mi ta bisa bo mesora ku Ajax riba e tabla di posishon, Ajax tin 26, nan tur tin 26 hunga faltando kuater, ocho wega. Faltando, si, ocho wega, bo ta haña ku. Ajax tin 64 punto kaminda ku su doelsaldo ta 35 plus. Ke men di anto PSV tin tambe na tur tin 26 wega natural tin 58 punto ku 48 su doelsaldo ta. Ke men di na un empate na punto na final PSV n'e momento ei ta kampion. Tenzij ku Ajax no hinka poko gol bai bira plus 50. Esei tur eseinan por, pasobra ainda tin ocho wega ke men di bo por haña e parti ei. Na di tres lugá nos tin Utrecht ku 49 punto, pober si su doelsaldo ku ta shete. Despues bo tin na number kuater bo tin Feyenoord ku 47 punto, doelsaldo ta plus 25. Einan bo tin Twente, AZ, Go Ahead Eagles, Fortuna Sittard. Tur e ekiponan ei por promo ke men di promové òf bai hunga weganan den e e kopanan europeo. Dus Hulanda ta bai haña basta team ta bai bai den e pa e kopanan bo sa eliminatorio, hunga voorronde, hunga esaki hunga esaya den e weganan da di Europa ei. Paso awor aki pa bo yega tantu Champions League, tantu Europa League, bo ta haña ku bo tin ku hunga voorrondenan promé, despues pa bo klasifiká pa bo bai kai huntu ku esunnan ku ta bai dirèkt e liga ku nan ta hunga. Ke men di einan bo ta mira ku Ajax. Ke men di awor aki lokual ku Ajax tin ku hasi ta e tin ku e pèrdè djadumingu. E tin ku sòru pa e gana su weganan, e ta safe. Pero ya, mi laga mi pasa riba, no, komo ku mi ta bezig ku e parti aki, mi ta mi ta buta mesora, mi tene aki, laga mi, no, laga mi bai Spaña promé, mi bai Spaña. Ayayayayay, Spaña hombre, ayera, ayera, Barcelona. Barcelona a dal Osasuna ku skor di 3-0. Esei a buta tambe ku Barcelona awor aki ta na promé lugá i pèrtá pèrtá esei mi ta bis'é mesora aki i pa djasabra awor no mi sorry mi a lesa tambe den awe mainta pa kolmo mi ta lesando ku den prensa spañó. Ke men di prensa spañó einan nan ta bisa ku Barcelona no por sin Frenkie de Jong. Ke men di Frenkie de Jong, anto e koe wanneer Renny ta bisa kaminda ku e brasileronan ta e ta, ami kaminda e hulandesnan ta tambe mi ta. Ke men di bo ta haña Barcelona No por sin Frenkie de Jong. Ami ta bisa ya, mi sa, ami ta mira Rafinha, awor aki mi ta bisa Rafinha, dikon mi ta bisa Rafinha? So nos ta bisa Rafinha, anto pa colmo mi ta duna un mucha muhe brazilero les, e di ku mi meneer e E nòmber no ta Rafinha paso den den por den na ke men di na Brazil e e e e pala e komo se bisa idioma nan ta papia ta un tiki portugues achtig nan ta bisa Rafinha anto nan no ta bisa R. Ah, e straño, ma ya, ok. Anto mi a siña esei di dje. Camilo a bisa mi, no bisa Ravinia mas, pero ya, ok. Seca nos, R nos ta spreek R, R af meskos ku spañó tambe no ta bisa e G, ke men di nan tambe tin sierto palabranan ku nan ta laga fo'i alfabet. Ma seca nos, nos ta usa den papiamentu, nos ta usa tur, tur, Tur letter manera e ta. Anto esey ta p'esey seca nos e ta Rafinha, pero mi ta bis'é special p'e, el a bisa mi ta scucha mi ke men di Rafinha, ok. Dus mi ta haña cu Barcelona no por sin Rafinha. Y ta ya Jamal tambe tremendo, ke men di ta hungadónan huntu nan ta bira laga mi kòrda riba e trio di. AC Milan ku ta Van Basten, Rijkaard ku Gullit. E trio ei a kue tur e kopanan ku tin pa kue den Europa pa AC Milan. Ke men di tambe tabata un trio tremendo. Anto nan tabata kompará e tempu ei Gullit kontra Maradona. Maradona ta den Napoli. Anto mi ta kòrda kon nan ta nan ta hunga kontra otro, nan ta pinta e karikatura e kabesnan asina ke un mes sa. Anto kua ta gana ke kon ei nan ta bèt riba nan. Anto bo ta haña ku kasi tur biaha Gullit ta gan'é. Ya, pasobra Milan ta tin un miyon ekipo tambe. Ei den nan e entrenador di Madrid tabata hungando. Ke men di, Ya bo santo ku Gullit na aki tambe tabata un hombu grandi. Pa djasaba bo, bo ta haña na Spaña nos tin Real Sociedad kontra Real Valladolid, bo tin Español kontra Atletico Madrid. E e, Atletico, ban mira paso si Atletico tambe gana den ekipo ei, Nan tambe gana, nan tambe tin chèns. So na Spaña ku ta pèrtá, e ta bai entre un di e tres timnan aki, ku ta Barcelona, Atletico Madrid òf Real Madrid. Entre un di nan e ta bai. Esun ku laga, esun ku faya, esei ta keda afó. Dus ta p'esei bo tin ku sòru pa, anto nan tin ku topa otro, no? Ke men di esei ta hasi e kos hopi spannend pa e e kampeonato di la, dus La Liga. Bo tin Alaves kontra Rayo Vallecano, Real Madrid ta ta Leganse, Leganes, sorry, mira aki, einan tambe Real mester kue, mester kue punto shownan. Si e no kue punto, e ta kue. Pasobra awor aki, ki ora ku Barcelona gana, Real Madrid ku Atletico Madrid tambe mester gana, ku nan empatá òf pèrdè, nan ta kai Patras. Bo tin tambe djadumingu Getafe kontra Villarreal, Barcelona, Girona, ey tambe ey ki Girona a bin ta hasi un bon papel awor aki e ta te bou na ey ke men di supuestamente bo mira teoreticamente Barcelona tin ku gana di Girona. Atletico Bilbao kontra Osasuna. Bo tin Valencia kontra Mallorca i Real Betis kontra Sevilla. Shownan e siman ki e weekend aki ta kargá, kargá, kargá ku futbòl, weganan intereskolar i na Boneiru tambe nos muchanan ta hunga beisbòl. Ke men di nan ta bai hunga beisbòl, nan tin nan kompetisi ta drai, esei ta hopi great. Mes mi ta haña. Bin bek. Nos ta yega, poko poko nos ta kana yega Boneiru. Shownan, mira kon kos ta drai den Europa. Mira kon beisbòl na Big League ta drai, tremendo. Mira kon kos ta drai beisbòl i futbòl ta drai na Hapon, na Afrika. Na Alemania, na Inglatera, na tur kaminda. Kòrsou no tin futbòl, lastima. Aruba, Colombia, Borisov, bo ta ei? Bo ta Colombiano o bo ta Real Madrid? No. Boneiru so nos a pasa den un kos fèrfelu. Nos a keda un par di, casi un luna, un luna, luna y pico sin un a bala, a papia, a reuni, a yega cerca otro, a tira awa den biña, ota biña den awa, un di nan, a combersa, a priminti. Ayera tur kos ku nos a papia, tur kos ku nos a pasa den, en bano. Ayera problema, shonnan, problema. E, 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 e parti ei mi ta lag'é pa otro hende ku ke konta e problema, pero lokual ku ami ke bisa ta ku ora ku tin e tipi problemanan aki e ta kore ku bo fanátiko fo'i futbòl. Bo a bini fo'i un problema, bo a habri positivamente, bo ta bira tin. Tin chocheria, tin koe loko atrobe. Ai no. Kiko nos tin ku hasi na Boneiru, shonnan? Legu mai futbòl? Laga mi sa. Kiko nos tin ku hasi? Bèr òf futbòl òf kiko nos tin ku hasi? Pasobra manera mi ta mira aki, mihó nos lanta bòksschool, mihó nos lanta deporte di bòks. Trouwens, Joe Vreese sa bai laga nos esey, mi no, ayera mi ta tin Juni Gil, mi ta tin tempo di papia masha riba dje. Joe Vreese tabata un bringador masha masha bon me, mi ta tin aprecio p'e, ma toch mi ta simpatisa Cassius Clay. Pero awor aki, un tin modo di haci, el a bai laga nos. Joe Vreese aki, no, el a casa sinku bia. Sinku bia el a kasa. Homber aki nek bòshi yu e tin. Monton yu. Anto bo ta haña ku ya el a bo ta haña ku el a bai mi ta haña na edat un tiki ya setenta i piku añ. Anto tin modo di hasi nos tur ta ei pa bai un dia. Dus asina ei bo ta haña ku e asuntunan ei ta bai. Mi ta buskando, ah ya, tele aki, ya. E wega di dia 26 tres 2025 ku ta Vespo ariba Peru. Shonnan, a todo ta ko triste aki, despues ku kampeonato kuminsá aki, adulto a drenta. Ka paga adulto 28 hende, zestig plus 17 hende, mucha nuebe, total 54 hende. Awor shownan tin receta pa e ekiponan aki paso segun mi tur tin bai p'e refri. Tur tin ku bai p'e refrinan. FFB me of refri ku FFB asora FFB kita ku e refri no ta sobra nada pa FFB me ke men di e ekiponan nada nan por haña. Ayera bo ta tin otro ekipo di laga nos bisa abla spañol. Nan bisa rei a diskriminá pasobra rei no ta diskriminá rei ta wak e e fact e bèrdat. Adulto, 30. Paso ta esakinan ta e sifranan ku ku tin. No por bisa otro, no por bisa 130, no por bisa 128, ta 30 tin. Adulto, 60 plus, 60 plus, ocho. Mucha, seis, total 44. Ayera tampoco ta tin receta. Ay Dios. Ke men di tiki. Awor bin e tiki hende ei. Awor esei mi a bisa su prome ku ta tin e suseso. E kon aki nan ta nan ta laba den shen ke kon ei. Awor kila ba di di mira aki een derde deel un tersera parti wega ta haña di lokual ku tabata tin. Anto e ora ei mi ta bisa hepa ya di dos wega kaba ku tin mi ta bisa hepa e koki ta un tiki mi ke pensa malu ma pero e sifranan aki a bisa mi ku ne kon ta dushi ku ne kon ta bon. Banda di esei nos ta bolbe buta nos ta bole buta man riba otro no ta bole skòp otro no ta bole haña kachi kòrá no ai no ai no ai no ai no shonnan e koki ami ta bisa E dos ekiponan aki, ayer ayer mi ta tin diferente hende ta papia ku mi, anto nan ta bisa mi ku eigenlijk e dos ekiponan aki no mester ta den nos kampeonato. Pero esei mi no sa kon direktiva di FFB ta mir'é ku nan ta dunando problema pa años, un di nan pa años. E ta dunando problema. Anto la'i bisa boso ta un koshonan. Por ta boso ta bisa rei ta papia ku e loko, pero tende bon. Dor di e un ekipo aki e por perkudiká nos gampionato. Anto kada ekipo pens'é bon. Paso ta ora e problematika toka na bo porta, e ora ei bo ta mir'é. Podisé bo ta bisa, Hey, mi mi lag'é den pa mi saka punto ku gol, etcetera, etcetera. Pero ki ta pasa ku e ekipo ki? E ekipo ki e por bin beton beton awe. Bo ta top'é beton beton, mañan ku Dios ke otro un ekipo ta top'é moli moli, awa awa, lali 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 lali. E ta pasa riba dje, shen pa nada. E ta stroba esun ku ora la bin beton ei tambe. Awor si e no t'ei. Bo no ta haña, bo no ta topa nada. Tur ta topa awa. Bo sa komprendé? Anto ami ta bisa e kos ei pa ami ta un problema. Pasobra den un dos pa tres aña, kampionato di dos o tres aña pasá, mi ku Renny ta papia e kos ei, a sosodé ku el a perhudiká un hungadó ku laga nos bisa, wak, nos ta bisa ku ne lo a bira Goalgetter, pero el a strob'é si ku ne por a bira goalgetter. Dikon? Bo ta haña, mi ta benta nòmber, Papa. Papa ta hinka kuenta di tres òf kuater gol riba dje, Papa ta na kabes komo goalgetter. Ayrton, ora ku el a topa, ora nan ta topa e ekipo ei, nan a gana pa default. Ora bo gana pa default, Bo ta haña tres punto, bo ta haña tres gol na fabor, e tres golnan ei ta bai riba nòmber di e ekipo. Einan el a stroba Ayrton ku Ayrton por a hinka tantu gol bira goalgetter. Awor mi ta bisa ku e lo a bira ma e mester haña su fair chance pa demostrá ku e ta goalgetter si òf no. Anto esei ta unu. Awor ki ratu, ki ratu e por sosodé ku kualke otro ekipo ku bo ta kai for e kaya seis òf kaya kuater, no kaya seis paso mira aki bo ta kai for e kaya seis pavia ku bo por a hinka mas gol pa fi gol. Anto e ku ta sinti bo. Laisa ekipo A, mi ke benta nomber di ekipo paso ekipo A ta hunga kontra e ekipo malu ei. E ta hinka boshi gol, su doel saldo bira positif tantu. Awor abo ekipo B tambe por hinka tantu gol pa bo por bai kaya seis na pa kemen di na diferensha di gol. Pero bo ta haña e oportunidat di hinka golnan. Pasobra bo ta haña tres gol so, anto bo ta bo ta haña tres punto. Na punto bo so empatá, anto na gol kaminda ku bo tambe por a hinka dies gol riba dje bai bira e ora ei ku bo ta pasa esun pa kaya. Anto ora ke koi pasa ku bo. E ora bo ta bisa e e e ta stroba bèrdat. Anto hopi hende, ami ta kanta e koki, pero hopi hende ta mir'é òf hopi ekipo ta bisa ah un ta problema. Bo ta haña bo ke problema ora ke koki pasa ku bo. Ta ora ku a pasa ku bo, bo ta sinti e doló. Pasobra miéntras tantu ku kos no pasa ku bo, bo no ta sinti doló. E ora e ekiponan, shownan, ba mira, pens'é bon i pa saka nan for di kampionato. Segun mi ta komprondé, mester, esei por ta Alipio por bisa, òf Luti tambe por bisa, mester bin un reunion, den reunion mester por vota pa bisa nos no ke mas den nos kampionato. Wak, mi no tin problema ken ku bini bini, chines, hapones, Colombiano, tur, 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 no Boris, pero nan mester contribui cu cos positivo, contribui cu cos bon den nos, den nos, den nos comunidad. No pa bin, no mete tin basta odido caba, awor pa nos haya mas. Nos, nos tin un, no, nos no tin oyente. Ke men di Boris, sorry, e oyente ta lat, por a mester a bel un tiki mas trempan, pero ya, cualkier cosa por yama mi. Riba mi number 7859360 of 7950370. Nos a yega te aki shownan un felis weekend. Corda bon haci cos positivo. Awe nochi nos tin ATC Young Boys ke men di ban mira nos wega shownan ATC Young Boys por fabor no bay bringa. No bai hiringa, hunga bo bala saka bo punto. Shonnan, ban mira, ok, te djaluna ku Dios su poder. E, nos ta na 12:42. Nos ta na tempo we. Amores, ok, so koi papia tok tin hopi. Shownan, ta ora di buta kos den e stoma. Bo mesa, kore di tira kos pèrdí aki pa haña forsa pa sigui bai te atardi. Tur ku ta traha òf esunnan bo kome sosegá tambe. Bo kome ne kome sosegá bo kurpa. Ke men di nos ta papia aki di Omiras, shownan. Omiras, Omiras tin awe pa bo. Nan tin karkos tobá. Nan tin mitá galiña den forno. Nan tin filet di mulato. E, e, e hopi bon. Has'é moli, moli asina aki ku su funchi asina aki. Lora bo ta lor'é den sous e laga bai abou. Nos tin baka stobá. E tambe tremendo, masha dushi mes. Nos tin piská salu ku tutu. Oh! Tutu halá ei. Ta bon chikunu ku tin Omar. Laga nos sa ke men di tu piská salu ku tutu. Bo tin balchi buní. Tambe nos tin tur e kumindanan aki i e kumindanan aki bo por kis for di dje, anto bo por haña nan ku batata, aros blanku, aros bruin, tur eseinan bo por haña i e batata fresku halá. Batata fresku hasá i batata fresku halá ku e ko bèrdè ya den dje. Bo mester sa kimi ke men ku ta e pòpòi. Benta bo pòpòi, nan ta benta e pòpòi den dje asina ki al'e kos ta duna bo forsa, ruman, hopi forsa. E spinasi ei, bo ta haña bo spirnan ta haña asina forsa ku bo por dal un buriku un skòp benta bou shonnan. Ora buriku bin mòstra bo kos shushi, mira aki, sali bo ta sali bis'é, bai vet djaki, si no mi ta skòp bo benta bou. Bo ta komprendé? Anto bo tin e bèrdura bèrdè, herebé tambe, dus bo tin salada bèrdè, tur kos bo tin ku bo sousnan dushi asina ki sukulento seka o mi ras. Bo por yama nan na numero di telefon 780 28 80, 780 28 80. Ayayay, tende ki e ta bisa mi ki. Sostené produktonan lokal, purbando tur otronan pero esun di Win mes ta kampion, un sabor super! Ke men di, Shownan kòrda bon, Win ta pidi pa sostené. Nos ta pidi pa sostené nos hendenan lokal i esei ta bèrdat paso esei ami ta hasi sigur nos hendenan mes na promé lugá. Bo ta haña win win ku su tres galiñanan pa tres galiñanan pa dies dòler so soshonan bo mes sa win bo ta hañ'é na number di telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Ayayayayay win hombo super tende ki bo ke bai kampa ba kumpra galiña di win pa bo grill ah bo ta bai grill bo pia traha salada ku ne pechu bo mes sa paso galiña ta karni blanku ke men tin ta karni kora dianan ki ta di kome karni kora di kome galiña piska awe bo bai dal bo ta bai kanti beach bo ta bai kampa. Masha dushi mes, bo ta bai ku bo grill, kòrda bon no tira e e e shinishe karbon den santu shownan, kòrda bon. Nan ta pidi pa no hasi esei i ban trata nos nèchi, manera desente, manera hende. Aidana bo ta mira kon nan ta bai e SSS Security, nan ta sòru pa tur veiligheid. Pa tur tur veiligheid nan ta sòru tur kaminda bo ta haña. Bo ta kampa bo ke pa yu hende yega na bo tent koi kon ei bo ta hende SSS Benito Derricks einanan bo ta bai fo'i bo kas trankilo sera bo porta nechi nechi hendenan aki no ta laga ni un muska drenta den bo den bo kas te pa bai hende bai kue ko den bo kas aishonan ban hisa buta SS Security. Bo tin kos di skol di traha, bo tin kopí pa saka, bo tin bo ta traha bo tesis, bo tin ku bente, bo tin ku bai pinta bo ma ba pinta bo mapa i kas, bo ke hasié grandi, bo ke vergrote, bo ke verkleine, bo ke hasi kiko ku bo ke. Einan úniko kaminda ku bo por pasa ta seka Obersi Group. Gobesi Group ta sòru pa tur tur kosnan di pa bo, papierwerk, tur kosnan t'ei pa bo. Ata, container pega. Container ta pega na Colombia shownan. Amores, container fruta ta aya nan, nan frutanan ta putri. Bo tin problema, djis yega seka Rocargo Services. Bo ta yega seka Rocargo Services. Bo ta duna nan QR code, bo ta duna nan location, bo ta duna nan tur gegevens di bo container. Mira aki, djis asina bo container ta na Boneiru. Wanneer nos trafico ta bisa E ta druk, druk, druk. Wanneer nos a bisa trafico ta yen, yen. Mira ki bo ta kore kokobiá, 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 kokobiá. Ora ku bo yega kas, ha, ta ta dura un kasi un ora, bo ta tende bo telefon ta bai prin, prin, rin, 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 pin. Mira ki, ken? Ober, sorry, Rocargo Services. Rocargo, mira ki, bo ta bisa nan, nan ta bisa bo tende ki, Señora bon tardi, mevrouw bon tardi, meneer bon tardi. Bo container ta riba waf, ata bo ta sali na careda ta core bay. Ata, mira aki, mi a cana ta hari so, mi ta hari so, na rey ta di con bo ta hari tanto si? Mi sa, no, pasobra mi a caba sali Caribe Dental Care. Eynana nan ta soru pa bo buta beugel, stret bo djentenan, e djente un tiki banda bo ta strete, bo djente ta un tiki hel, bo tin cu bay eynana nan ta limpi'e pa bo, bo tin cu tur Kos tu kos nan ta hasi di ku ta haber ku djente, mira aki, einan bo mester ta na Caribbean Dental Care. Anto ultimo, kòrda bon shonnan, bo ta bai kasa, bo ta hasi 70 aña, 75 aña, 50 aña kasá, kinseyera, bo ta tur e kosnan, bo ta hasi un fiesta grandi nan aki, tende aki, Ta great pa bo mira shelu bira blanku. Anto ora bo mira shelu bira koló, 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 bòshi koló den otro, esei ta un vuurwerk show di Rey Fireworks. Úniko na Boneiru ku bo duna bo un show tremendo asina. Bo por hañ'é na number di telefon 785 9360 Of bo por tambe tambe na shete nuebe sinku sero tres setenta zeventig. Mira aki, e ku ta shelu bira blanku blanku. Te otro siman ku Dios su poder, sonan. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo taiernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure. Masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete, 77, shete shete i tambe na selular 785, 77, shete shete. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi, tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un crew na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 7 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater 55. Optica Class, we are more than a good optic. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe a mi ta safe y ta chepe. Tur caminda, ta swipe. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 28 di mart. Ultimo djabierne di e siman aki, ultimo djabierne di luna tres, faltando tres dia pa nos yama luna tres, mart, ayo, desde su di binti 25. Awe ta nos normal dia di Turno liber, djaluna de facto m'a anuncia cu lo bini un abogado akinan cerca nos relaciona cu e pashentnan di lomba. E no a bini djaluna pasobra nos a scoge, dus esunnan cu ta trece, ta señor Willy Cicilia, a scoge pa e parti etico no bini bin duna tur detayes di asunto di e pashentnan di lomba. Pero prome nos bay sigui di esey mi tin, bo a yama mi amigo Noel caba? Mi si duna wi? Mi ti, mi ti, ok. Nos tin, mi ta bay yama Noel Yanga na na liña pa nos atende kuné riba henter e asuntu di su su akshon ku yama Ban Aktivá, asina e yama. Ta un manera ke tin di atende ku shushi aki na Boneiru riba un base boluntario. Ata mi tene aki ora rato no hansha bo bida Boris. Nos tin su numero aki shete ocho kuater 37 0 sinku 784 37 0 sinku. Tante ku Boris ta yama ne nos ta kaba di e pida ku nos a drenta dje. Nos no ta bin ku e abogado pero si nos tin Willy ku pa Temponan largu, Willy Cecilia ka koordiná henter e asuntu kinan i e ta sera, e ta bai sluit af tambe su koordinashon i el a duna nos algun kon e desaroyonan riba e tereno ei ta bai. Abemente e abogado a duna un presentashon na Konseho Insular pa nan tambe sa i despues nan nos por diskutí Kiko mester hasi riba tereno di salubridat públiko? Mi amigu Rey tambe ta eina. El a dor Madrid el a puntra mi ki ta bai malu ku bai hende Colombia. O si si e skoho pa bai Colombia ta malu. Esei bo a puntra mi to? Nos lo diskutí un ratu riba dje. Promé bo mes lo duna bo opinion kon abo ta mir'é, despues nos lo duna bo opinion di nos. Entretantu nos ta haña nos amigu Noel Yanga na telefòn. Noel, bon tardi. Bon tardi nochi, kon ta bai? Bon, bon, mi ta spera ku den ter siman bo ta ta bon di salú ku bo por a hasi bo trabounan i sigur esun di djasabra ku nos a palabrá ku tabata e dam ai na Nikiboko Nort. Korekto. Kon a bai? A bai tremendamente bon. Mi a haña asistensia di tres siudadano. Un di nan a bisa mi danki na bo programa ku el a tende E petishon pa yudansa i el a bin yuda tambe. Ta un meneer ku ta traha na bombero. Mi a keda masha kontentu. Nos a hasi un bunita trabou. E echo simplemente ku tres persona mas a bini a pone ku nos a amplia e área ku nos ta plania pa bai limpia i nos a saka en total 350 kilo di zwerfvuil for di djaibounan. Dus e tabata un éksito sigur. Ok, anto den e kas bo mira tambe ku naturalesa mes a rekompensá bai un kòp bou ei. Korekto, mi ami a haña sinkuenta dòler bou i un otro kompañero a haña un dòler, des en total nos a haña 51 dòler bou. Mi ta yama Dios danki pa esei. Tabata gradisido na bo, el a manda. Korekto, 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 korekto. Hopi bon. Dus, i bo sa limpia mas área, mi ta mira e shushinan. E siman aki, kua unda bo ta bai? E siman aki nos ta na Antriol atrobe, nos ta na Kaya Haldu i na Kaya Gutu, ta e kaya ku ta baha, Kaya Haldu ta e kaya ku ta baha bai por bou nèt parti sùit di All in One. Tin un un establesimentu asiátiko parti sùit di kaminda por bou di e establesimentu tin un kurá ajeno, nan a rosa e kurá awor aki, danki Dios, i tin kantidat enorme di bòter ei bou nan, bo mes por a mira e video ku mi a manda. I nos a sigui bai un tiki mas pabou, subi kaya Bayena, bai kaya Gutu. Tur e kaya ta yen yen di shushi. Bòrchinan di kaya tambe ta tur onleesbaar, kibrá, bo no ta mira nada. Dus yerba tur kaminda i nos a skohe e ora ei pa e siman aki pa nos atendé un rato na e kaya ei pa trata na na. desmarginá e kaya un tiki. Ok, anto esei tambe bo ta kuminsá mesun ora, mitar di shete meinta? Sí, nos ta kuminsá mitar di shete te ku nuebe or. E intenshon ta solamente pa nos piki e shushinan. Mi ta bai sí ku mi, laga nos bisa ku mi mashin di kòrta yerba, pa mi por kita algun yerba tambe ku ta ku ta fásil pa kita, pa asina nos por saka e kantidat grandi di bòternan ku ta hopi ku tin bentá na e kaya ei. I mi ta keda sorprendí, no, pasobra ayera tuvallig mi ta mira e e e funshonarionan di Selibon tabata limpia di Antriol pa riba, pero einan na e kaya ei e kantidat di shushinan ku tin bounan ta shushinan ku tin años kaba pa rai bou i ta parse ku nan no ta pasa na e kayanan ei. Mi no ta kritikando Selibon, solamente mi ta trata na komprondé pa mi mes ta kon esnan ku ta koordiná e trabounan di empresa riba kaya ta hasi e trabou ku ku sierto kaminda ta keda semper shushi i sierto kaminda nan ta keda pasa einan so. Dus e kosnan tin straño pa mi. Dus ta p'esei nos komo UMN Services ta yena e burakunan kaminda ku tin mester di e asistensia, pasobra nos meta ta pa asistí, nos meta no ta pa kritiká, nos ke asistí, sostené pa nos hasi nos isla limpi. Ok. Evidente na bia pasá baña un hende ku a skucha e programa i bini yuda bo. Ta bo na bo pa hasi un yamada atrobe pa nos mira ku esaki ta sigui krese. Sí, mi a haña un kontak di un persona ku a ta bisa ku e tambe ta bai forma un grupo pa bin kuné kisas kuminsamentu di mañan alvast. Mi ta masha apresiá esei, pero tòg mi ta bolbe hasi un petishon na tur suidadano ku ta skucha. Nos ten mañan na Kaya Haldu, Kaya Bayena i Kaya Gutu. Ta un kaya mas of ménos, e kos ta ochenta meter mas of ménos. Nos ta bai piki tur e bòternan i e zwerfvuilnan ku tin riba kaya. Si bo ke duna nos un man, bo ta bon bini. Si bo ke trese algu di kome, algu di bebe, tambe ta bon bini. Nos lo apresiá esei i nos lo sigui hasi nos tarea di limpia nos terenonan públiko. Mientras tanto nos ta keda spera riba gobièrnu di Boneiru pa yama nos pa nos sinta na mesa wak na ki akuerdo nos por yega pa nos por ekspandé henter e e proyekto aki den un forma ku nos por duna mihó resultado i hiba Boneiru na e isla number uno mas limpi, bunita i medio ambiente amigabel di henter Karibe pasobra t'esei ta nos vishon i t'esei nos tra p'e i nos ta sigui spera pa haña e asistensia nesesario pa nos por logra e meta aki pasobra no ta un meta imposibel. Ok, i kòrda e ora i pa nos sera pa bo manda e before en after pa nos. Nos ta hasi esei sigur manera semper. Ok, danki, forsa, tur kos bon i laga nos bisa te otro siman ku Dios ke. Danki ta bo nochi. Bo ta bo ta sostené bo nos bon i bo ta duna nos un bon apoyo i mi ta apresiá esei tambe pasobra bo tambe ta hasi bo parti pa e propósito aki por wòrdu kumplí. Un felis tardi, Dios bendishoná bo. Ok, danki. Wel, mi ta tin gana di mi yuda, pero e dato no ta yuda mas. Esei tabata Noel. Bo mente tei. Mente si tei, mente tei, mente tei. E mechanica. Si, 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 e motoriek. Bo motoriek si ta. De kuminsá mira meskos ku di baby, de kuminsá wak, wak. Si, si, si. Un baby tambe ta asina wens. Cognitief si ta bon bon. Tei, no si, yo laga. Kon ta bisa e palabra? Satan sea surdo. Kortiku, bon inisiativa di Noel. Tremendo, tremendo. Mi ta kere ta bale pena. Mi ta kere awor ke yega turno ku gobièrnu mester por tòg yega na un akuerdo kuné pa Lo wak un kos mas struktural. Si, i pe tambe tin un entrada fiho tambe. Si, Loke ta korekto. hasi ke ta boluntario. Mi ta kere no ta den tempo pa hasi kos boluntario. Hasi ta Tur kos grandi. ta bira karu tambe. Ke men e tin ku kome. Si, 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 si. Ayera mi a bisa kuminda bo por biba su nube, pero komo si bo no keda sin kome, ni bebe awa. Korekto. Ta dos kosnan básiko ku ser humano mester. Despues nos hasi kosnan prèt, ku ta bira rondó dje bisti flus, dal un pek un pek, bisti kadena na kaminda. Tuton. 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 Bòshi rechi na bo dede, drecha kabei. Pero kome si bo keda sin kome. Anto ora kaba e ta lababo, bisa tene, ki mi tin ku hasi ku tur e kosnan aki? Bo bai ku nan tampoco. Nan a yama famia bin tuma nan. Un gai colombiano skibi un cos bon. Cincuenta, ochenta, dos cincuenta. Nada mas. Nada mas bai den. E caso. E caso ta. Shona, abo ta turno liber. Willy mi ke sta. No, abo, bo ke sta pasobra abo tin ku bai. No, wak. E ta bon pasobra e ta bai sluit awa riba wes. Si, si. Bo a puntra mi pregunta ku si e eskoho pa bai atende ku malesa, hende malo na Colombia ta bon. Esei ta bo pregunta Sí, mas? sí, ke men di ku ku e ta bon. Sí, tin un konteksto su tras. Sí. Kòrda ku dia nos a bira 2010, bon Kòrsou, kaminda tabata esun mas seka pa manda hende malu, tabata den un krisis. di su hospital i su spesialistanan. Struktur ta kòrda hospital bieu na Kòrsou, Seehos, pegá ku Sint Thomas College, tabata un desaster. I aki naturalmente tin banda di esei, aki tabata tin e desaroyo, e deseo hopi tempu di dòkter Frans pa kombertí nan yam'é e hospital aki, loke èkta no ta hospital, tabata un klínika, pa kombertié den un hospital ku por ofresé servisionan na Boneiru mes, servisionan spesialisá. Si tur ta kòrda un di e proménan i ku te awe si ku ta bai bon ta e dialise, no? Sentro di di dialisá pa dier. Esei ta bai tremendo. Oke, ke men na momento ku Kòrsou i Aruba tambe si ku ta tin problema e tempu ei. Pero no dje grandi manera Kòrsou. Kòrsou ta mas grandi i ta Kòrsou eigentlik tabata risibí mayoria pashènt di Boneiru. Na e momento mester scoge un alternativa. Anto e alternativa nan a mir'é den Colombia. Den e caso aki na Medellin. En principio Pablo Tobon tin mas ciudad tambe ta bai, bai Cali pa wowo, segun mi, Bogotá tambe. Nan a scoge, nan a scoge. Dus riba su mes no malo. Y no olbida cu Colombia ta propaganda su mes como un dje centronan di medico pa turista. Sí, correcto. Dus nan preparacion ta riba nivel haltu, nan nan specialisa, nan cirujanonan etcetera, no tur ta mesun cu bon, pero nos no conoce tur, nos tin cu stens riba cada hospital cu tin su afdeling internacional, no? Sí. Te ei bo ta, nos tur ta bay. Mi ta acorda mi tabata bay un rato. Anto, dus e tabata duna e servicionan di calidad, te ainda tambe lo nan ta duna di calidad. Pero. E pero a bini ku den práktika òf riba papel tur kos por zona bon, pero tin kos ta sosodé ku ta pone ku bo debe pensa ku si bo a regla tur kos na òrdu. Dikon? Esun ku ta manda bo afó, si no riba medische konseho médiko ta Hospital San Maria Dal ku su spesialista. Bisa bo tende e kos ku bo tin aki bo por atendé akinan, bo tin ku manda bo mas leu. Esun ku ta manda bo pa salú i paga pa bo gastunan ta Ministerio di Asuntunan di Salubridat Públiko, VWS, di Hulanda, ku a enkargá esei na un uitvoeringsorgaan ku yama ZVK, awe yama ZJCN. Ya, ZJCN ta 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 haña e petishon aden i e ta e ta tuma kontakto ku e hospital, e ta bisa nochi ta biniendo otro siman. Sea mi mes ta bai ku avion of avion ta hiba mi. Awor ki tur hende ku bai tin ku bai ku avion, ku ambulance flight no, no? No, no, no. Bo por bai di bo mes tambe. Nos nan tin charter tur djadumingu. Ok, charter, ok. Bo ta bai bo mes. Ta bai bai bo ta yega nan. Ora bo yega nan bo ta bai bo hospital, nan ta wak bo etcetera. Kiko nos a bin siña awor? Anto e kuido no ta malu. Laga nos ta honesto. Tur hende ta gaba e kuido di Colombia. A mi resultado ki rato Willy lo papia tambe. Ku si no tin un provishon ora bo taya pa kubri riesgonan medisinal ku bo por kore. Den e kaso ku Willy lo splika aki rato, kisas tin otro kaso di otro malesa, ta tin mal practice di un sirujano ku a operá Roma, ku konsekuensia ku bintinuebe hende a sufri daño, dañonan leve. E mesun sirujano òf otro sirujano? Esunnan di Willy ta mesun. Mayoria. Mayoria nan ta mesun. Mesun sirujano. Si. Hesu. Ke men e un Dus daño leve, daño leve, daño medio pisá, daño hopi pisá i hasta daño permanente. Si. Pero e daño permanente tambe tin mas konsekuensia. Si. E tin konsekuensia pa pèrdè trabou akinan. Tur kos bo ta pèrdè. Bo ta pèrdè goso di bida, levensvreugde. Bo ta un peso den bo komuni, den bo kas pa bo hendenan ku tin ku kuida bo i lidia ku bo. Bo kas mester wòrdu adaptá. Dus e ta e ta e tin reperkushon mas grandi. Si, si. E tin un kettingreactie hopi, hopi pisá. Anto ei no a tuma tin un provishon. Dus ora e kos pasa ku e pashènt mester bin reklamá, El a pará den friu. Sabana. Sí, den sabana. Pasobra hospital ta bisa tene, N ta mi a operá bo, e dòkter di e hospital na Colombia a operá bo, des bo bai kue e. ZJC a bisa bo tene, ami ta bo seguro pa paga bo pa bo, ta bo bo yega ya, bo hasi. OLB ta bisa bo tene, koe ta kai bo mi. Esun di di Hulanda ta bisa tene, m'a pas'é den man di ZJCN. Ke men, bo a komprende dikon bo ta den Sabana? Sí, sí, sí. Oke, awor bo ta den Sabana, bo tin ku kuminsá un kaso kontra e dòkter òf e hospital di Colombia. Nos no ta kai bo e huridikshon di Colombia. Di Colombia. Dus. Bo por hasi nada. Bo por hasi, pero ta kosta bo un monton di plaka. Anto kon. Anto dañ'e bek. No. Anto ke risiko ku bo pèrdè si ta kua kua kolombiano ta bai bai bringa na bo fabor. Ken di Colombia ta bringa afó ku abo a bini djafó? Ni pa no menti. Dus esei ta e situashon ku mi ta kere ku gobièrnu di Boneiru, Eilandsraad, nan komo gobièrnu huntu mester evaluá tin un buraku ei. Mester tapa e buraki si nos ke sigui manda nan. I e di tur kos ku si e ta pa mi personal, si bo ta manda mi afó serka sirujanonan ku bo ta i spesialistanan ku bo ta konsiderá di nivel haltu den nan konosementu, eksperensia, etsetera, dikon nan no tin maki biaha aki? Esei ta un pregunta. Dikon bo no ta, Esei dikon sigur bo no ta sigur. gusta usa e sèn ekipá bo salanan di operashon, loke sea ku bo tin ku operá, anto laga e menernan, des ora bo hasi un onderzoek si no Sí, sí, ma pero ora bo, ora bo trese sirujano aki nan tambe, wak nochi bo por operá hende di henter regio. Bo por, Sí, of no? sí. Bo no ta kere ta un idea bon Sí, esei ta? bo ke pa manda nan afó de. Sí, pa, pa bin ke sirujano kinanan. Bo por kue cualkier rei, bo por kue cubano tur rei, bo por kue. Ata nos cu dokter cubano Anto, bo ta hasi un, bo ta bisa un centro caminda cu hende tur caminda, Corsou, Aruba, Ah, m'a Cuba, comprende bo. Aruba, Esei bini mas, Boneiru, mas amplio bin, ainda. bin mesun co cu nos a bay Colombia, bo, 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 bo por bende asina Como un tambe. centro di medico pa turista. Pa turista. Bo, aki nos hacié tambe. Corsou hacié. Pero, pero Corsou un parti, hacié. un parti. Sí, aki nos haci un pida, esun di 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 e tanki no. Sí, e tanki. E tanki ta ta traha especialmente pa turista de facto. Nos como hende local por us'e pasobra di sucu. Ken haci esey? Gobierno of Maria? Defunto no, defunto dokter Van der Vaart. Ah, ok, ok. Defunto dokter Van der Vaart, sí, pero el a mira loke bo a mira, cu tin sèn den dje, tin negoshi den dje y e ta un servicio. Mi ta, no, mi, sí. Dus awor kico ta e problema di nan no bia kinan? Mi sa, te hende no por splica. Tin hende ta bisa paso Hulanda no ke competencia. So e Hulanda mester tene Boneiru. Atrobe pensamento di hende por ta kashi piká no. Si bo no splika. Nan ta bisa si pero Hulanda bisa no mi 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 tin finis ku nochi welo mi ke manda seis luna kinan mi kore praktijk mi kore esaki dus mi ke ku un dokter colombiano permanente. Finis ku nochi bo biba. Pa ma en tin mester ta permanente nochi. E por bini tambe manera manera mi ta bisa e por bini opera paso paso di Hulanda tambe antes Tambe dòkter ta bini bin nan ta buta hende opera nan Bai bek. Tata di mi kasá me Bai asina bek. el a pasa el ta bai bek. Si. Nos tin oyente drenta liña. Oyente bo ta liña. Un tardi. Un tardi. Ah bo ta tende mi nochi? Si si dal bai. Ah bon perfecto. Nochi mi ta kere bin bek un un no full otro tema mes casi mesun tema. Mi a bel bia pasa dia cu Arthur cu Willem ta tey pero ba corta mi enton despues e cos cera mi ta kere bin bek riba e topico. Ba keda cu herida? Anto e tin de make e tin di haber tambe ke locual cu bo ta papia aki. Locual cu mi a trece dilanti biaha pasa ta cu mi no ta di acuerdo cu e critica cu tin na Boneiru ku miembro di Konseho Insular i òf BC ta bai Hulanda pa biahe di trabou. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra mi ta kòrda ku promé ku Sekretario di Estado Van Huffelen a despedí di tur hende despues ku el a bai, el a skibi un karta pa Tweede Kamer kaminda ku el a bisa ku e mihó manera òf un di e opshonnan ku e ta pensa lo ta un manera efektivo pa traha ku Boneiru, Ta ku nos ta bai sentralisá kosnan, kaminda ku kada bia ku nos bai tuma un desishon òf nos bai traha un maneho nobo, mester tin Hulanda na mesa, pero mester tin BC tambe na mesa, òf lesa Boneiru. Dikon? Pasobra hopi di e, mi ta yama nan na hulandes, e beleidstereinnan grandi, e tereno di manehonan grandi, salubridat, enseñansa, ta akinan nan ta traha nan. Pues, Ora un miembro di Conseho Insular bai Hulanda, mi ta haña ku ta na su responsabilidat pa e tambe bai kana bishita ekspertonan pero tambe amtenarnan p'e no bai tuma desishon huntu ku nan pasobra nan no ta riba e mesun nivel pero djis bai informá puntra kiko tin en peto, kiko boso anda bezig kuné anto kon e maneho ei kiko e funshon di maneho ta, kiko boso meta ta, ya e ta haña sufisiente informashon ke por bin Boneiru bin puntra pregunta BC, challenge BC. Wèl, mi ta di akuerdo ku boso si bo bisa mi ku bo ya mi mi Konseho Insular a bai Bonei a bai Hulanda bai pa kana na gemeente Dordrecht, gemeente una gemeente kiko, no tin niun balor agregá. Juist. Pero mi no ta komprendé ainda dikon bosnan ta kritiká henter e biahe. E biahe por tin un balor agregá. Mes ku mi a lesa tambe ku bo a skibi segun mi ta yera òf ta anteayer riba e koe Daisy asuntu di ki mishi boso na Hulanda bin atendé asuntu di preis na Boneiru. Parcial mi ta eens cu bo nochi, pero atrobe na Hulanda bo tin e e e manehonan, ata bo ta papia di salubridad, ami a bai cu cu un miembro di Conseho Insular, nos a bai te na Secretario General cu ta e e consehero principal di e minister, e tipo di pregunta aki a a cay riba mesa, anto bo ta mira cu esaki ta nan responsabilidad. Ami a bisa, mi a bisa Willem bia pasa. Den reunion di Konseho Insular ora bo punta un por ehempel Nina ku tin e e e mi ta yama nan e terenonan mas difisil, salubridat i enseñansa, e por kontestá bo tin un sierto limite pasobra bo ta pasa su tereno bai, e e maneho mes ta wòrdu traha na Den Haag. Pues pa ami ta lógiko komo miembro di Konseho Insular ku ta hasi su trabou investigativo pa esaki ta pasando, bo ta bin para, bo ta bin buska informashon seki ámtenarnan dal un biña ku nan, punta nan ey kiko e programa ta, ki programa boso tin, kiko e minister ta pensa e hasi, pa bo tambe tin un idea di sa kon e kosnan ta funshoná Boneiru no. Ya. Bo a komprendé kiko mi ke men? Mi ta komprendé bo bon bon i lo mi lo mi duna bo un kontesta den e programa aki mi a sinti tempu pa mi splika bo tòg un tiki Sin sin menospreciá loke bo a haci. Tin No, cos, pero mi tin promé cos, ku no, bo, tin promé cos, ku tin cos den bida di relacion estatal cu ta regla. Wak, si, si, si bo tin tempo, lesa e acuerdo di gobernacion di 22 di april 2010, segun mi ta articulo nuebe, pa loke ta papia di e consulta di loke bo ta papia aki ora di formulamento di maneho riba nivel No, pero central. nochi, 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 Sí. esei mi ta comprende shen por ciento. Mi ta comprende ke e nivelnan no ta riba mes, e, e nivel no Ma ta riba te esei bo mesun tin ku liña. Mi ta, comprende, pa ta esei bo tin, ta p'esei sa bo a keda riba e nivel ei. Pasobra bo, abo mi ta komo com, raad, abo komo raad, bo, bo no ta bo gesprekspartner e minister. pero Bo, bo nochi, bo bestuur, no, bo no ta com, Bo por bay papia, como mi a mi raad, bo a bay yega mira un gemeenteraad bay papia? Cu cu Pero cu nos nochi mi no a bisa, pero nochi mi no a bisa un yora so cu miembro di Eilandstaat mester bay minister. En por E bay ni minister ambtenaar tin gesprek. tampoco, ambtenaar tampoco. E no tin, tende, E pop. tende, tende, tende mi amigo, bo e bo nos ta bruba tur cos den otro. Si na momento cu bestuurscollege ta e partner riba beleid, ta bestuurscollege su trabou di informa raad, I sòru pa Raad haña tur e informashon. Si no, nos no por funshoná. Algo ta bai robes. Figurá bo, figurá bo ku Raad a sali bai einan, anto Bestuurscollege, ku a sosodé awor ke atrobe. Bestuurscollege a manda un karta ora ku Raad ta haya. Figurá bo e karta di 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 Bestuurscollege ta ta otro vez ku Raad. Un ta un bèrgwensa ku Raad ku Bestuurscollege ta di dos opinion. Pero nochi, esei tin otro punto. Bo ta bisando ku e liña Tin un kink den dje. Eens, mi ta eens ku bo. Mester, mester, mester strika e liña, mester tin un liña duidelijk. Pero ainda mi ta bisa bo, mi no ta haña straño si un miembro di Konseho Insular bisa bo sa kiko, mi ta bai wèk besoek Hulanda, mi ta bai papia ku e, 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 e ambtendaarnan ku tin di haber ku e maneho, Pa djis informa, puntra nan pregunta, ey, ki ta pasando of kiko e plan ta op lange termijn, kon e kos ta hinka den otro, Pero mi e bin amigo, mi amigo, bo tin ku komprondé tarea di kada organo. Eilandsraad di Boneiru su trabou ta kontrolá su bestuurscollege i traha kuadro. Su trabou no ta investigá kon e maneho di di Hulanda ta bin. Esei ta e tarea di bestuurscollege. Bestuurscollege tin ku haña e intenshon. Ta p'esei tin internet consultatie, tin consultat ku nos a bisa tende, respetá bestuurscollege, no bai internet consultatie promé ku pueblo sin bo a konsultá ku mi. Ta esei ta ankrá den lei. Anto nos ta biba den un estado di lei. Awor si tin un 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 diputado of un minister ku ta mas simpátiko ke otro, ku si ta tuma e kombersashon, esei ta mi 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 por bai kontra dje. Pero ora e bira formal, ei nos ta e pega. Ei nos ta pega. Ora ku a bisa e zaboi, bo no, tende bon, ora bo bo bis'é, no ku mi ta den desakuerdo ku nan ta bis'é, ora bo bis'é bo ta kolonial, Bo na kiko? Bo ta respetá Conseho Insular? Nos ta bin papia ku bo? E ta bisa, Ote, mi nada di papia ku bo. Mi tin nada di papia ku bo. Bruto asina ei. E ta sona bruto, so nos ta kustumá, pero nos ta kaba e pas'é ku RV. RV tambe ta bisa bo den lei ta pará, Ami tin nada di papia ku bo na Eilandstraat. Mi por papia informal ku bo, pero no, no, no formal. Anto bo no por obligá mi bin papia. Dus nos no mester brua nos kosnan den otro. Si bo ke bai Tin lobbymentu, bo ke bai Hulanda pa pasobra bo ta un miembro di raad y bo ke probecha drenta Den Haag papia cu ambtenaar, ami ta hacié tur dia, tur dia mi ta hacié riba tereno di social. Mi ta papia ku e ambtenaar, mi ta buska ta kua e ta, mi ta papia kuné, mi ta haya sa konosementu. Pero asina bo hasié ofisial, esei mi ke pa bo komprondé. Ofisial, bo tin ku kana e kanalnan ofisial. Esei ta mi manera di mira. Pero nochi, nos ta kome otro bes. Mi ta bolbe bisa bo, Formalmente, oficialmente, un miembro di Conseho Insular sinta cu minister no ta cuadra pasobra no ta riba mesun linea cu otro. Mi ta bi, e no por tampoco, un Awor con, gemeenteraadslid tampoco ta ok. sinta cu minister, toch? Awor con bo ta splica mi cu nan ta bay o formal, oficial bay hacié? Si, si nan bay Einan. atrobe y papia cu, cu, cu de pas, pas-café, Groningen te Limburg, ami tin problema. Pero no Pero einan tambe oficial. mi tin, p'esei mi ta bisa bo, mi tin mi vraagtekensnan einan tambe, pasobra mi no ta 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 pas. Mi ta haña e e bista tampoco no ta cuadra. Bo ta sinta como miembro di Conseho Insular cu ta controla su diputado, pero e diputadonan esnan mira mesun mesa cu bo. Ke men un tin un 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 scheiding di e machten einan. Correcto. Eens cu bo einan. Eens. Pero, pero, e critica cu tin, cu nan no mester bay Hulanda su ta gasta minsten, esey mi no ta di acuerdo cune. Bo, Pasobra awor ta ta pone dos, bisao e nan, den e peo di tambe ta bin, e salubridad. tambe ta bin, leu mai critica. Un miembro di Raad a ta bon p'e bay Hulanda pasobra e ke bay papia cu ambtenaar. Anto e ta cu mi sey belasting hacié, pasobra el a bay keiru. Ta keiru ta bay keiru, No, pasobra esey, e por bay keda no, un bo dia tin bin cu, bek, to? E tin bay no, keda no, un. si bo tin un for, Bo tin formula, mi ta mi ta mi ta kere ku ora nan bai un werkbezoek nan ta formula un agenda toch? Bo Ora ta e bai zomaar bai werkbezoek. papia ku un ambtenaar so. No, ora e werkbezoek nan ta bai y zuiver bo ta mira tambe nan ta bai commissie, zuiver zuiver, commissie Tweede Kamer, commissie Eerste Kamer, Raad van State. Anto ora tin Caribisch Week ta VNG. Pero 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 bai papia ku ministerio no ta nan trabou, ta trabou di diputado. Puntra señora Daisy Coffie cuanto bia nan a bis'é na Ministerio di Enseñansa, no, abo no, manda Nina. Pa pa vriendelijkheid, pa respet, pa beleefdheid, una bes bo taya nan a bisa bo si bin numa. Bin papia cu nan, ta core cu bo. Pero pero nan Mi ta no. komende kiko bo ke men, Pero mi por ante sali djaki. oficialmente atrobe Skucha mi, skucha mi, mi no por sali djaki bisa mi ta bai op werkbezoek na Ministerio di Onderwijs. No ta bo trabou. Ke mi no por yu, mi no por akseptá nunka ku bo ta hasié, mi no por hustifik'é tampoko. Bisa esei tampoko. Lokual mi ta bisa ta, mi a bisa nan tambe biaha pasá, mi ta haña ku Konseho Insular mester tin un lista trahá di nan vaste gesprekpartner. Si mi ta bai bo Hulanda un siman, mi ta pasa mi vaste hendenan, Tweede Kamer, Eerste Kamer, Raad van State, ata bo ta un oportunidat pa bo hinka mas mas kos den dje, mas afspraaknan ku ministerionan aan de zijkant, no ofishalmente. Pero mi tambe ta pone, mi ta, esei mi ta bisa ta hustu. Wak no, si bo bai Hulanda un poko un siman bo ta papia ku un ambtenaar of un ministerio so, tòg? Bo ta hinka, bo ta traha un un werkagenda kompakt. Ata bo mes ta bis'é ta p'esei tin dos momento di consulta cu Eilandsraad, segun mi. Ta Caribische Week den juni, anto ergens final. Mes cu otro un banda. Nos nos ta haci manera cu ta nos ta bay inventa cos. Na Hulanda no, cu tin hopi mas cen cu nos, toch? Cuanto bia tin IPCO conferentie? Ta dos bia? Zomer cu winter? E delegacion di Reino ta bin hunto cu e delegacion di Aruba, Corsou, etc. Pasobra, tende, bo tin cu goberna en bes di discuti. Ahí pone pa bo comprende mañana atrobe. Discusion ta bon un bia pa aña, dos bia pa aña. Pero bo ta tur, si tur luna ta lanta bay afo, bes kico? No, wak, e e invulling daarvan laat het terzijde. E hoofdpunt, e lokual ku mi ke di ta ku e werkbezoeknan nan tin nan balor. Si bo ta bisa mi si ku tin ta bai un dos dia djis pa papia ku un ministerio òf ku bai purba papia ku un minister, afgekeurd. Ok, Pero mi bai ta, Hulanda, mi ta puntra bo bai ultimo. Hulanda. Mi ta bolbe puntra bo esaki. Werkbezoek bon. Tur luna òf un werkbezoek di un siman tu hasi de tur kos? Wak, si nan ke bai tur siman mes, mai bes, pero e mester tin un efecto, un balor agregá si pa Boneiru. Ah, bon, ok. Duidelijk. Danki pa bo aporte, e discusion aki lo sigui, no worry. Pasobra e ta interesante. Danki, Taffy, eh, Taffy, Sion, si ta su mama. Mi ta spera ku esun di Colombia a splika bo. Si, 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 si. Ora mi ta sluit aan, mi ta sluit aan riba Willy mesora. Bosan tabata den un impasse. Somente di abogado di bosan hala bek pasobra e ta bira si dice pa e pone pregunta riba mesa e e abogado cu ta atende ke cos durante tanto aña a sinti cu Hulanda ta no ta bay na su manera di mira corecto cu e pashentnan el a hala atras hunto cu dokter Blanke nos ta tin hasta un entrevista di dje bosan a drenta trobe den un bashi no sa con e cos ta bay caba. Awor aki tin un aparentemente un solucion na bista. Ombudsman a cay aden. Anyhow, tin mas presion y tin un solucion na bista. Mi kier despues di esaki bo splica mi cu e ta. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Bon tardi. Scuchando e programa no, ta manera Rey ta bisa, ami ta puntra mi mes hopi biaha, No nada ku nan ta manera nan Colombia, pero dikon nan por trese dòkter colombiano na Guyana? Bo comprende? Ku ta sali muchu mas barata, nan por wak mas pashènt tambe. Pero e problema ta ku Hulanda tin su reglanan ku e dòkternan mester ta bes geregistreer pa nan por traha akinan, pasobra no ta den un teritorio hulandes. Pero bo ta manda bo bo siudadanonan. Aya nan te ke dòkternan ku no ta desa registré. Ami no ta kom, mi no ta kaba komprendé koi te hende kon e kos ta entra den otro. Bo komprendé Trump si di kon e ta e ta pone 25 por shento di riba auto? No, mi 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 ta wega ta serio mi ta hasi. Tende, nos mester kuminsá komprendé geopolítika tambe. Nos mester stòp di pensa chikí. Hulanda ta hasié simplemente pa protehá su mes. That's it. En tin sobra di sobra no tin nada su tras di con esun ta miho pasobra a te ta reconoce cu e e e dokter ta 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 dokter ariba nivel e ta hacié simplemente pa proteha su propio specialistanan. That's it. Ma awor el a proteha nan cu nan a keda cu daño? Ma ta esey nos ta discutiendo. Ya, esey esey ta e problema. Cune ta sorry, cune ta haña e dokter bon, anto e dokter ta haci daño toch e ora e dokter no ta bon pa mi. Alo? Ya, dal bai, Shens. Awor otro cos no, pa e pashent ta pasa den tur e cosnan. Tende ki salubridad ta kai bou di minister di salubridad di Hulanda nos ta den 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 bes aki of kon nan ke yama e koi. Te tin ku karga responsabilidad di tur e kon nan no e dòs di kolono ku tur e kon nan te tin karga responsabilidad pasobra tur e instanshanan ta duna no atrobe atrobe bosa no ta ko bosa no ke tende e kon aki ta mas komplika ku nos ta para grite asina mi ta da bo ehempel na Boneiru mes. Bo ta bai operá si ke dòkter Maria dal aki, e ta operá bo robes. Bon, bo bai pone e minister responsabel. Mi mi ke pa e kosnan ta kla. Ta e Ken bo por buta e hospital ke dòkter. E hospital ke dòkter. Kla pasobra e minister no tin Ken ta but'é e ora? No, e minister no tin niun hospital. E minister ta kumpra servisio si ke hospital ku tin aki. Anto o den e areglo ei e por pone. Dus nos mester purba yuda otro. E areglo mester ta den, mester ta den areglo ku bo ta responsabel ku un kos bai robes. Anto den e kaso aki e no ta. No ta. Ate esei. No komo na bai afó, pero aki na Aruba, Kòrsou òf Hulanda si bo por hasié. Esei ta e problema, e diferensha grandi. Ah ya ya ya, na Colombia bo no por hasié. Pasó no e no regla esei. Si, ok, ok. Oye, bo ta lia. Ok. Che, bon tardi. Mi ke ta, mi ke ta masha korto, no? Mi ke pa e pueblo di Bonaire, di e poblashon di Bonaire ke skucha mi bon. Skucha bon ke mi ta bai bisa aki. Nos no ta kaba yonka ku e diskushon aki riba struktura estatal ku Hulanda, loke sea, pasobra kada hende tin nan opinion. E miyon solushon ta, skucha bon, aki ta bòi ben klaro ta papia riba teritorio boneriano aki, e miyon solushon ta, Esunnan ku ke dependé di Hulanda, ku ke biba ku pasport loke sea di Hulanda, nan por bandoná e isla aki bai biba na Hulanda, anto laga e isla trankil así ke nos esunnan ku keda nan ta solushoná e problema. Oke, nos ta kla ku otro. Bon, bon solushon. Lo úniko ku nan mester ehekutá bo solushon. Si, si, e ta un solushon, pero ora nan baha bai lo keda ku e problema tòg. Ora nan ta hasi otro ku e ora ei. E bira mas grandi. Si, e problema bira mas grandi sigur. Bon, loke bo a puntra, loke Fenchi a puntra, Willy ta un. Testimonio bibu di dje mes i di sobrá binti binti pashèntnan ku a pasa e echo ku a bai afó i e ka keda ku daño manera bisa leve, medio leve, pisá i asta permanente. Pero entre tanto nan ta bisa bringa dje aña 2012, diestres aña. Ki tin riba mesa oki? Bon, eigenlijk awor aki mi ta kere nochi mesa den kombersashon ku nos huntu ku e. Ti tin un idea? Ok, oyente, de ora bo kaba mi ta laga Willy pa kabe papia pero nos por sigui kombersá. Oyente, bo ta lia? Nochi, felis atardi pa bo. Pa bo tambe. Felis atardi oyentenan tur, tambe esnan ku ta aki nan dilanti. Ines tambe. Akinan ku Elvis Soliano. Felis atardi boso. Dal bai. Tende, ah, mi ta toka, mi ta tende e tokante di kuenta di malesa, kuenta di dòkternan, ku tur eseinan. Pero mi punto ku mi ke yega ofisial ta, mi ta haña hopi yabra, mi ta sintié pa nos hende grandinan. Dikon? Pasobra nos semper nos grandinan a lucha pa nos. Awor ken nos ta awor aki ta bin bisa nos nos hende grandinan a yega un edat, un edat, anto obra ku nos no por yuda nos hende grandi. Mi ta mira e situashon, pakiko un hende mester bai te na un welgamentu pa su salú, anto tòg e ta paga pa su seguro ku tur eseinan, anto nos ta warda mañan pa wak kiko resu ki ta bai bin pa mi pa mañan pa bin yuda mi. Wak nos sa bon bon ku kuantu bia mi bin dilanti Nos a papia di vakuna tambe. Mi ta bai bis'é frankamente pasobra hopi bia nos ta keda ketu, hopi hende ta muriendo. Nos no ta hasiendo autopsia pa nos sa ku vakuna ta bon si òf no. Bo komprendé? E gai dòkter Robert Malone a papia bon kla ku ta un dòkter ku ta sientífiko riba RNA a splika bon kla bisando ku tokante di e vakuna Ku e ku lokual ku nan ta bezig kuné, ku nan no ta bai hasi ningun outopsia. Ke men ku Joe Biden no ta bai hasi ningun outopsia pasobra nan sa kiko nan ta bezig kuné. I nos sa tambe ora ku Donald Trump a subi a para e fuente tambe di vakuna i papiando tambe riba e tokante di World World Health Organization tambe para ele. Ke men di nos ta bezig ku un kos, bo ta mira extra ta sali abanda nan pende nan bai vakuna. Wak, nada kontra niun hende. Pero no mester sa si kiko ta pasando ku nos hendenan awor aki ku ku tur lokualnan ku ta geval ku hendenan ta muriendo pasobra a papia di vakuna, a splika tokante di kanser, a papia di blood clot i bo ta haña hende ku ta bin bisa bo ku nan ta bayendo Colombia pa habri blokage ku tur eseinan. Bo komprende? Anto einan mi ke yega ku hopi di nos hendenan ku ta kai den nos gobernantenan pa nos bai kuminsá research anto wak kiko ta pasando awor aki ku nos hendenan. Esei mi ke trese dilanti mi. Danki pa tur Perfecto, kos. shen por shen, shen shen di acuerdo cu bo. Mester por haci un un investigacion medicinal ta kico ta pasando den nos den nos comunidad por tin mag atrobe ta ta aye nos ta. Mi bin bek riba mi amigo Sion ey nos ta ata trabou pa trai. Manda un karta bisa tene no nos ta preocupa cu salubridad publico di nos pueblo, nos ke un investigacion imparcial. Anto nos tur sa cu den mundo medicinal e palabra imparcial tey, pero tin bia bo tin duda di dje pasobra ta ta farmaceut industria farmaceutical ta billion billion trilionario ta. Money talk. Ya ta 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 un cos monster. Pero cu loke e mi amigo Soliano a trece lan, si bo tin rason, mester haci un investigacion, pasobra si bo ta tende cu hopi hende ta muri di ader ta cera of ta bay bay habri ader, kico ta causando esey? Nos sa cu nos comunidad ta un comunidad insaludabel pa loke ta trata comemento, nos ta obesitas, nos ta grandi, nos ta sufri di presion, esey ta e malesanan cu a constata cu ta hopi halto cerca nos den islanan di Caribe, e grupo e poblacion negroide. E ta gordo, preshon alto. E ta, te, los ta subi di suku ku preshon alto. Si, kolesterol. I ku nan ta, ku nan ta afektá bo arteria, si. Kolesterol alto ta blòkia bo arteria tur ora, pasobra e fèt ei ta kita. Pero, bo tin rason, si e kos ta mustra alarmante òf e ta mustra e ta desviá for di lo normal, ta bon pa hasi un investigashon. Te será pa Willy Pero segun mi nochi na Merka nan a kuminsá ku investigashon foral ku e problema di long. Sí, di pulmon. A kai riba ku e covid no tin niun efekto ni ta e vakuna. E vakuna, sí, sí, sí. Nan ta, nan ta bezi ta ta hasiendo Sí, bon, lo esaki ta kla, lo esaki ta kla. Pero e trobe, si nos pone shen professor den mesa aki, ta shen idea nos trae. Idea diferente, korekto. Pasobra mesora ku Merka sali ke lo sali ya banda e grupo. Kisas pagá of no pagá pa industria bisa despues loko rei ta papia. Esun ke trae. Si. Anto mayoria bia ta nan ta kana so e ta sèn ta konta. Si. Di manera bo ta bisa un monster. Ta un monster. Mes kon onderwijs mes kon. Ami a tende señor Nina Nina bisa den radio pa traha un metodo di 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 pa pa mucha un metodo na papiamentu te ku konsipié bla bla te trese riba mesa sali mei miyon. Pa aña, si kada jaar tal bo ke traha un. Ya nos ta mira kuantu sèn tin ta lora den enseñansa. Un so. Si. Un laisa un palo so. Siendo, siendo ku mi por siña un mucha un ku un ta dos be un palo i tabareño. Correcto. Want asina na nos grandi nan hacía, asina nan hacía midi. Maar awor, awor, awor bo ta bisa asina, no, no, che koe, bo, bo, bo tin papia, no? Lage, lage papia. Lage amo ki papia. Si, dal bai. Apunta mas importante. Nos a cera e telefon Si, rato. eigenlijk nochi, mi ta kere, si bo nochi tuma nota Si, di mi ta e tende, mi ta inspectierapport. Si. Dan nos bai riba, yo sa e prome. Eigenlijk henter e falta di nos Situacion. situacion awor ta e neurologo di e tempo aya. Di Maria Daal. Si, paso den e inspectierapport ta para duidelijk cu for di fin di 2012 el a cay riba cu e presionnan no ta bayendo bon na Colombia. Ante e grupo mas grandi a worde ser manda den 2013, ke men Door di Kere su ne sabiendo, si. nan tuma niun medida No. ni pa cambia e e e cirujano ni pa bisa Colombia. Bai otro hospital. O bai otro hospital. Si, pero nan a haci, anto esai ta e problema cu awe bo tin e un grupo asina grandi cu a Si, keda. pero dicon Maria Daal a core pa responsabilidad di ori? Mi no sa. So Maria Daal a core. Si. Y ta su si su si e rapport di bisa te neurologo ta sa. Si, e ta para duidelijk. Si. Bon, en todo caso, e ta loke ta hopi, Sí. nos mester deal kuné. Sí. Nos por keda yora, pero e ta ta djes tres aña tiende, hasta un hende Un a muri, muri. sí. Un hende a muri. Kiko ta e pasa bo? Bon, awor aki mi ta kere nochi ta na altura, Mi ta dor na nochi altura, de, pero mi ke sí, pasa ta, pero kiko a pasa ku awor aki nos a kuminsá ter un trayekto nobo debí di e Oferta ku e lansa advokado a hasi na nos abogado di promé, el a sintié ku nan ta manera ke shanta, no, nan ke shanta ke pa tuma tuma sèn, anto si, anto el a bisa no, e ta preferá di sali sin niun sèn, pero e no ta kai den a wega di bin sinta na mesa ku e representante di e lansa advokat, anto pa despues bisa si e tabata na mesa durante e kombershon. Dor esei el a bisa no, e ta. E ta hala tras. Kiko a pasa ora ora ombudsman a kai aden, nan mira ke kos si un hende no tuma over kos lo bai keda drag on forever. Ora e ombudsman konosiendo e abogado ku nos tin aki, nan konosé otro, si e ombudsman tabata un rechter, ke men e konosé e abogado, si el a puntra si e ta willing pa tuma nos kaso over pa purba yega na un solushon i e abogado su meta ta pa entre awor ku nuebe luna nos tin tur kos ta kla. Pasobra e tin e tin dos tres trayekto. E prome tres lunanan aki ta purba na yega na un akuerdo kendenan ku ta eens ku loke Landsadvocaat a ofresé pero den negosiashon si pa wak si pa oument'é si pasobra e diferensia entre nos Dokter a yuda si, anto esun di Landsadvocaat ta diferencia hopi grandi, si, hopi grandi. Y awor ke ta constatando tambe den su bishitanan personal, no? Si, el a ripar'é. So awor papia ku den awe, ya el a e tin trae lomba basta hende ke la. El a tur, nos a Si tur, tur a bishita of tur a bai si. Si, ke men. Dus el a constata ku berdad ku e posicion ku dokter Blanke y Paulse tuma, dus ku e oferta di nan versus e daño, ta muchu grandi. Si. I awe tambe el a trese den e lanstraat, el a bisa nan ku e ta, el a kai ku ariba ku e diferensia ta muchu, e gap ta asina grandi. Hopi grandi. Anto si tin pashent tòg ta bisa oke nan ta bai di akuerdo despues di negosiashon yega na un un suma ku a satisfecho, e ta kla, despues bo tin esnan ku bisa no nos ke sigui, nan a yega na akuerdo ku nan ta bai buska un spesialista di nervio i wesu. Ku ta aceptabel pa tur dos e partidonan pa wak p'esei tambe ta un raport, anto despues e raport di si ainda bo no ta eens, e di seis pa nuebe ta e proceso di bai korte, pero despues di binti dies nan a yega na un akuerdo, nan ta yega na un akuerdo ku hues lo por adelanta Pa bin un. A bin un sentencia mas Mas lihe, pasobra normal casonan di letsel lo dura entre sinku cu binti aña. Abo ka kana kana ke pasia mi tambe ta tra pero mi ta bo bo ta suha mi ta mi ta yuda bo si e di pa bo si na abo ami ta yuda yuda bo pero abo ku a kana bo ta sinti bo ora un tiki mas habla mi pa sigui tin speransa nobo di manera bo ta mira pa yega na akuerdonan. Sí, pero mi ta, sí, mi ta, pero tòg mi ta kere e, mirando e gap di Entre- suma di e, e dos. E bira difícil. Sí, mi ta kere. Awor, ta un hecho, pasobra hopi hende no komprendé, no sa esei tambe, ta un hecho ku Hulanda su sistematiek di paga daño perhuisio ta masha chip. Si un kos tin ke pasa na Merka, Famianan tur ta bira milonario. No, Na modi papia. Sí, pero e e e e dokter, konsehero di e landsadvocaat, den nos reunion ku ne bisa ku na Hulanda algu asina pasa, e suma di mas abou ku ta ta noventa mil. Mas abou? Sí. Ah bon, ke men tòg tòg tin un. Anto ora nos a bisa dikon. Bo ta ofresé 3000. Anto akinan aki ku no. Ta ki sort di hende nos ta, sí. Sí, ta ta p'esei ta bon ku mi ta kontentu ku e e grupo ku ta para e trou ta un grupo formal, ofisial, ku ta sintá na Binnenlandse Zaken espesífikamente pa wak esei na Hulanda i nan ekspandé djaki ta e grupo ku ta anti-diskriminashon i anti-rasismo. Den e kas aki, manera bo a kaba bisa, no tin mas gai ku ta kanta kla ku tin un deskriminashon den e hulandes europeo i e hulandes karibense. Anto mester bringa esei, mester luch'é. Mi bisa dòkter mi di ku e imposibel. Kiko nos ta anto? Nos ta parti di Hulanda si òf no? Sí. Pa kolmo nos ta kai den mesun konstitushon. Sí, e ta bou di mesun minister. Mesun minister, Sí, mesun minister ku ta atendé. Mesun Tweede Kamer. E kos ta mester wòrdu mas rápido saká for di den mundu. Pasobra te esei ta krea tur e proble, e konfliktonan. Tur e konfliktonan, den tur riba tur tereno nos tin, nos ta wòrdu tratá komo siudadanonan di segundo rango. That's it. Awe mi sa garo ter di tres rango. Ah, di tres, el a bisa así? Ah, mi bisa. Ah, pues sí. So loke nan ta hasi ku nos aki. Anto, anto nos a kere manda mucho di kashi pa muraya pa pa mucho tempo. Sí, pasobra e ambtenaar tampoko no sa den ki nos ta no. Hopi hende ta kere ku e ambte e ambtenaar na Hulanda no, no sa ni no ta komprondé e relashon ku nos ta den aki. I mesun kos anochi ta den reunion di 2017 ku Barnard. Sí. Kaminda ku e a a a priminti e pashèntnan kaminda ku e ta E ta bai duna un kompensashon hustu. Anto mi awor ki e lansa advokat ta bin ku 3000 dòler. No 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 e ta bai e ta bai. Bo por habri bèk tur. Siendo ku e nos konsehero médiko a ègt hasi un análisis kompleto i a yega na un suma. Sí. Anto e nan ke via papel, sin wak e pashènt, nan ta disidí di bota un Pa kolmo ku e esun ku nan a trese komo eksperto tabata un dòkter di pulmon. Sí. Ku no tin konosementu. O dòkter Planken tampoko no tabata un dòkter di di neurocirurgo, pero e ta tin eksperensia si ku dañonan pasobra te atendé ku e eksploshon di. I e ta representá Hulanda den rechtbank tambe, den hopi kaso. P'esei ta keda straño ku. Nan no a respetá su. Oyente bo ta lia. No mi tene ki ta mi maestro mi tene ki januari december no bo ta kusa januari december asina nos sistema lunar ta draai toch awor si nos keda januari december nos ta yega yun kaminda trese mesun problema adelante awor awor nos ta yega yun kaminda skucha bon dor ku nos ta yega yun kaminda anto esunnan ku papa so tin tene nos no por komprende komo hende kolor pretu riba e isla aki. Hulanda ta esun ku ta disidí pa nos situashon di biba. Ta e makamba ta tuma desishon, no ta nos. Nos no tin niun sistema, niun inbreng den e konan ku e makambanan ta disidí pa nos. Ante ora esunnan ku ke biba bou e dependensia ei, komo Ibis Roos ta biba bou e baba di Hulanda, na kue nan buchi bai Hulanda. Kla ku a kaba tòg? Oke. Sí, e bisa ta zuiver, mi tin niun fenete mi ta den dje, pero hasié no. Ami por hasié. Si abo ta kere bo por hasié, bo no pidi esunnan tampoko ku ta ku ke ku ke keda ku Hulanda bai biba Hulanda paso ami no ke mi no ke biba Hulanda anto mi no ke pa Hulanda manda kinan. Ma ma nanse independiente mi ke ta independiente i mi ta komportá mi komo independiente tambe seka mi hende bai pero bo por manda mi bai pasobra un tama trae un tama atendé ke laso aki e laso aki wòrdu atendé Boy Antoine Boy Winklaar ku mayoria di 59 por siento di pueblo a vota p'e laso aki te esei a sosodé demokrasia. Of bo no kier democracia? Dor e ora bo bira na Trump, Trump tin avion para tur dia, e ta saca tur hende fecha afo, kisas ta esey. Mi mi ta comprende bo frustracion, mi ta comprende bo punto di bista, mi ta comprende bo principio cu abo si ke ta no biba bay baba di nuende, mi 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 ami ta inventa nomber di nuende tampoco ta mi ta mi trabou, tur esey mi ta comprende, pero Tur kos ku tin ku sosodé, manera bo ta bisa, mester ta kargá pa mayoria di e pueblo aki, pa asina nos tin unda ku nos bai, sea ta wes, sea ta ku Hulanda so na mesa, òf nos bai Nashon Uní, manera nos amigu James Phoenix ta hasi, mayoria di pueblo mester para tras di dje. Pasobra si no, tin ku bin un otro entidat, un otro forsa pa bisa Hulanda bo tene. Esun di James ta. Ta ta bisa sali fe Hulanda. E ta bisa buska Nashon Uní pa sinta kinan pa wak ku si Hulanda ta abusá di nos si òf no. Ku wak Hulanda ta kumpli ku tur derechonan. Anto esei ta e mensahe básiko di di James Fini su su lucha. Ya, pero ta bin otro, ainda ta nos mes boy. Ainda nos ta nos mes. Nos ta saka tur esunnan ku ke Hulanda, bai biba Hulanda, pero si nos no kambia e struktura estatal, ma ku nos ta den, abo ka keda kinan ta keda mesun kos. Oyente bo ta lia. Sí, bon tarde Santana. Lo, lo siguiente, tu gente sa que Holanda ta pone un presupuesto pa salubridad y ta paga p'esai. Awor, cada biaha que bin un decision de Holanda pa implementa kico ta, BC tin que bisa algo. Anto, nada no por yega y implementa esaki na Boneiru si BC no ta aprobe. Ese siempre ta asina ahí. Porque ami sa, ami a traha den gobierno y mi sa con e cos aki ta funciona. Awor, mi ta kere que nos gobierno como BC no a pone la atencion necesaria pa avisa y vigila nos salubridad publico. Wak, antes tabata tin comision que ta vigila e salubridad publico. Anto dikon diputadonan BC ta laba su man i ta bisa ke ora ku un siudadano boneriano ke no gobièrnu ta responsable p'e, nan sa laba e man i ta bisa no, no no sa nada di kos aki, boso tin ke preguntá Holanda. No, nos komo Boneiru, komo gobièrnu, gobernantenan tin ke pone e faha bon amará. Ami como, ami no ta politico aki, pero mi ta bisa bo mi amigo, ami un tipo de cosa aki no ta pasa riba mi cabes. Nos ta responsable como gobierno pa atender e problema de nos ciudadanonan. Awor, si tin un cosa que a bay malo con un ciudadano, gobierno ta e prome que tin que bola afo y yama la atencion a Holanda y corregi esaki. Anto bis'é Holanda tin aki. Mi ta bolbe repetí bo, si Holanda ta manda un desishon, e desishon no ta yega a e Landsraad komo representante di pueblo. E ta yega a BC, bis'é a BC, BC mi taba implementá esaki o mi ke hasi esaki. I BC tin ke asertá esaki tambe. Awor si BC ke duna un konseho, e ta dun'é. Pero bo no ta mira ke nos gobiernonan no esaki so. Nos gobiernonan nan no ta pone atenshon. Pa e ciudadano boneriano manera nan tin ke hacié y manera nan ta goberná pa e comunidad kinan. Mi ta bolbe repetí, e ta un cos aki ke mi, no, si mi ta kere ke abo mes si bo ta aiden, abo no ta laga pasá un fabor, un cos asina ahi. Bo no ta laga ke un hende bin porque ta paga nos salubridad publico, anto ora ke bo un cosa malo con bo ciudadano, ke bo ta representá como gobierno, como BC, ke bo ta tuma un decision y aprobé, Anto bo ta laga pasa un kos asina ei? E kos aki no por. Anto mi ta bisa, ami no ta politico, pero mi ta kere ke tin ke bin politico ke tin bola, anto e bola aki, ora ke nan ta mira un kos aki no ta bai bon, ke nan ta parele enton. Asina ei. Masha danki, bon semana. Ya, e bola di mi sa ta bola di aguacate. Pero, wak, atrobe e idea no ta pa kaba ku niun miembro di raad ni nada. E idea ta ku poko poko nos mester siña si den kiko nos ta. Pa nos komprondé i pa nos por funshoná maksimalmente den dje. Si no, nos no por yega na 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 funshoná. Mi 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 ta mi ta mi ta mir'é, mi ta eksperensi'é. Si bo no sa den kiko bo ta, si mi subi e vèlt di bala, bo hunga bala. Si mi no sa ku regla di bala ta, da mi sa hinka gol ta den e, bo no ta kere ta kosta mi ménos. Energia pa mi pasa henter e veld bay ke gol ey aba mi ta bira hinke den esun di mi pasobra ta seka ta ta gol porque mi hinka pa mi sa mi hinka gol pero mi sa mi con mi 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 no ke atrobe mi no ke chercha mi no ke pero mi ta contento den un sistema chistoso bo no por subi e ring di pelea estatal di gobernacion si bo no tin conocimento e meneer ke juffrouw den eilandstraat. Pa mi, e mester, su konosementu mester ta di proseduranan, prosesonan. E pa mi no mester ta un hende ingeniero, pasobra e ta vosiferá sentimiento, doló di un pueblo. E ta bisa e gai, Nicky Boca vota pa mi, pasobra nan, duna un ehèmpel, pasobra Nicky Boca ke un vèlt di bala. Ok, enton mi, komo eilandsraadslid, mi ta bisa tende, den Nicky Boca falta un kos di rekreashon, un di nan nos a hasi un investigashon chikitu, Tur dia tin, duna un ehèmpel, tin trinta, kuarenta mucha ta kana den kaya bai bin pasobra nan tin un kaminda di dibertí. Un di e solushonnan ta un un vèlt di rekreashon. Esei el ke mester ta ingeniero. Ora e bisa esei, e diputado ta yama Willy, Willy si ta ingeniero sintá na RNO ku bisa aki baina mas nos tin na direktorado bisa tene aki mi ke den dos aña pa tin un tereno di bala na ku tur su kosnan na dje na Nikiboko. Anto e meneer ei ta bai buska tereno, e ta bai buska ke kon mester hasié, anto e ta bin bèk bisa meneer ata bo plan aki. Anto nos awor pero si kada be te diputado mi a tin ku bai bai buska kon e ta hasié miembro di raad ta brua ko den diputado e no ta bai no. Nos tin oyente? Oyente bo ta nia? Bon tardi nochi, Evo Zaragoza. Bon tardi, si. Tende, ami tin un simpel pregunta no. Paso a bisa den pasado da 2010 a mara nos na man ku pia, awor den momento ku a mara man ku pia no, dikon nan no a pone ku tur kos ku ta kai ku tin ku sosode pafó di Boneiru mester tuma lugá na Hulanda? Pasobra un ta Hulanda nos ta mará na dje, ah pasikiko mester a manda hendenan Colombia bai bira mankaron? Pasiki mester manda hende Aruba, pasiki Kòrsou. Nos tin laso direkto ku Hulanda, anto e ora ami, mi opinion ta ta ku sea Hulanda ta traha un un hospital òf un un lugá mas grandi kaminda ke ta trese e dòkter ku e spesialistanan djayanan akinan, òf si no nos a mester a manda nos hendenan aya. Ta mesun kos ku nos tin nan pasaporte, nos ta haña sèn for di nan pa hasi tur kos na Bonaire aki, ta e mesun kos ku mi ta papia ora aki di e koe dòkter aki mi ta bisa tambe, kareteranan hodido na Bonaire aki ku tin años hodido, awor tur hende ke pa awor aki mester wòrdu hasi. Pas'é den mai Hulanda, no ta Hulanda nos ta mará nan dje na man ku pia. Esei ta ami su opinion. No, bo opinion no ta Feliz malo. tarde. Sí, bo, su, bo opinion no ta malo, bo opinion ta, ta completamente correcto. Pero atrobe ta bisa, nos a drenta den un cos cu no ta tin un, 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 nan ta bisa, un draaiboek. Nos a bay ni pa nos, ni pa Hulanda. Dus ora bo bisa awor cu nos a bira parti di Hulanda, wel, Hulanda hacié un ta para, nunca mira nos a bira parti di Hulanda. Loke ta para ta cu nos ta cay den e structura cu Hulanda tin. Ke paso si pa nos a bira parti di Hulanda nos mester a integra den Hulanda. Anto ora si, Evert bo bo tin rason, shen por shento, anto esei Bijkerk a a a purba trese den e negosiashon, e e UPB ku tabata dirigi henter e laga mi a bisa e trayekto aki a bisa no, nos no ke pa hinka Boneiru kompleto den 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 Hulanda. Anto ora ya, ke men ora Hulanda sa kiko tin ku hasi, nos no ta sa kiko ta hasi, hende ta bira malu. Abo a bisa hib'é Hulanda direkto, ku bo rason. Hulanda a bisa, wak un rato, wak un rato. E ta kosta muchu sèn. Mi mi ta wak den regio ku tin kos mas barato. El a el a el a haña Colombia. No, nochi tra tras henter ku ki tin wega. Klaro ku ta wega. Nochi bo sa kuantu miyon tin hinká den salubridat pafó di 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 Antillas. Oh, masha hopi sèn. Ami bisa nan tur biaha. E pashènt ta bula ku KLM. Sí. E ta bai un hospital na Hulanda. Ke men, VWS ta paga e sèn den Hulanda mes. Korekto, sí. Awor ta kue mas di doshen miyon bo a gasta pa Korekto. manda Colombia. Awor si bo tabata. Na e hospital ku nos opera nan a traha un toren nobo. Mi a bisa muchanan, no sèn di seguro. Sí. Dikon dikon nos ta bai Hulanda for e prinsipio? Anto ora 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 mi yega ku mi problema di mi bout nan e dòkter rabia kuminsá bèl bèl mi di kuné kiko pasa? E di no e operashon no ta bon no nan mes lo hasié. Mi di kuné un nan por hasié mi e di ku Hulanda di dikon bo manda mi Hulanda anto? Despues ata nos tur a bai Hulanda tòg ke men inter ku tin un set up anto e logo ku tin na hospitalnan na Colombia segun mi hospital di Schaken tin mesun kos. Hospital di kua? Schagen. Schagen, si. Tin, tin, tin informashon ku ta, ta e doñonan di Pablo Tobon ta e hulandesnan ta. No, pero esei mi ke bisa Eber, nos a drenta den un struktura ku nos no tabata kla i sa p'e. Ma nan pasobra si mi ta parti di Hulanda integral, mi tin mester pleita ku Hulanda, pasobra e, e, e ta pará den mi konstitushon ku e tin ku perkurá pa mi komo su siudadano igual trato ku tur. Dus, pero dor ku no tin'é, dor ku nos ke. Si bo tende pelea ku bo ta wòrdu riba, si, pero nos ke disidí riba esaki nos mes. Nos ke disidí riba esaki. Tampoko mi tin nada kontra, pero ora bo sera pa pone den palabrashon. Òf bo tin ku bai kambia henter e struktura bisa tende mi outónomo den Reino manera Kòrsou ta. Mi no sa ku nos pueblo di Boneiru ke esei, mi no sa. Pasobra nunca no e no yega atrobe cerca dje bis'é te a bay si na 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 2015 ayer ma bisa James Crawford aki poco di ei e mesun UPB ca bisa bay lazo directo na 2015 hunto cu gobierno Patia. a promové den su votadónan pa vota nò kontra e manera ku a yen'é. Dus e mes ka hiba mi nort a bisa mi, nò, nort ta bon. Pero despues djei e bin puntra mi kiko sí mi ke. Te awe ni Partido Demokrat ni Partido UPB, ku mi ta konsiderá e partidonan ku ta, nò, pero ta nan a dirigí, pasobra no ta tin otro partido. Fe 2004 te 2010 ta Partido Demokrat ku Partido UPB a dirigí e e eskoho di laso laso direkto. Jopi no tabata di akuerdo pero el a bisa e ta e ta asumí ku mayoria di pueblo a papia e ta pone su mes di na na loke mayoria papia. Entonces ta nan dos a dirigí. Ora ku e a disidí ku e no ta kontentu ku e sistema te awe niun un bin puntra nos bèk kiko sí nos ke. Mi ora mi tende mi amigu James Finis papia tin rason, e ta bisa tende no ta respetá e e resultado ku a tuma lugá na desèmber 2015. Ta bèrdat, no a tuma no a respet'é pasobra a bisa nò, pero un aña despues a ankra nos den e grondwet di Hulanda i nos a sigui ku e desigualdat. Nuendo bin puntra nos bek si bo no ke laso direkto manera e ta wòrdu pone riba mesa, kiko si bo ke? Nuendo bin ku alternativa den e verordening, den e lei ku lei ku ku e lansa ta traha, ta pará eksplísitamente si e pueblo bisa nò, Na na si e sabí si, si e pueblo bisa no, Eilandsraad por organisá un di dos. Anto e palabra por ta pará ku zogenaamd bo por obligá mi. Pero moralmente, come on, si bo pueblo bisa bo no, mi ta bai nort ku bo, unda bo ta, unda unda e tin ku bai awor? Un hende mester bis'é si un hende ku bai awor to, ku ta sùit, ta pariba òf ta pabou to. Òf keda, òf, òf no sa keda para meimei, pero manera nan ta bisa style di sima dal. Bo ta wapa bai dilanti, wapa bai patras, keda para meimei. I weri un miyon di danki. Forsa den boso lucha. Un saludo pa un oyente na Seru Grande Weg aya na Aruba. Ah, na Aruba, si? E ta scoge Orman? No, no. Ah, un otro hende, ok. E bai bisa escucha bo ey. Kla, bo ta tende zuiver, zuiver. Djalun, si. Mi ta kere ku bo tin hopi tempu ya ku nos kaba, mi ta kere den e partinan final, paso poko poko aki eigenlijk mi tarea ta. Ta kaba, bèrdat, si. Komo koordinador i tur kos. Ta lógiko, bo ta eksperto. Hombres haña ku no ta na nodi pa mi tin ku keda kari grupo, anto si na lado anto kosnan ku ta pasa interno tambe ku no tin, no ta bale pena pa trese na Ok. Pero mi ke tòg si usa uso di gradisiu pasobra koko bai bini komo eks lider sindikal bo a sinti ku bo tin ku yuda bo próhimo. Ba para dilanti, ba carga cu nan y en berdad awor a yega e momento, manera e ombudsman, e meneer a bisa, ta cada hende riba su mes, dus aba duna nan tur e instrumentonan awor, cu dokter, medico, consistencia huridico, awor cada hende ta dicidi, tende, mi ta di acuerdo of mi no ta di acuerdo y djey bay dilanti ta nan tin cu sigui nan sco. Final si nan ta eens, hues lo tin cu. Hues, si, si, mi ta agradecido p'esey. Djaluna te ainda nos tin riba programa Benito Dirks cu. Daisy Coffie, ku meskos ku nan a bai, promé ku nan bai Hulanda pa e koe RV a bin aki den, nan ta bin splika nos dikon meneer Szabó di ku nan no drenta den e sala serka mi i esun nan ka drenta sali bisa meneer Szabó danki te wero. Te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.